Felly, ar ganiad y ffanfer, a wnaeth twit a hw godi. Mae yna enyllydd os mae yna deilyngdod yma yn eisteddfod yr Urdd Brycheiniog a Maes Yfed. A dyma hi, y prif ddramodydd ar ei thrad ar gynulleidfa yn gynnes a'i chymeradwyaeth. Sophie Jones a Morley Jones, i'r ddau o Ysgol Ystylyfera. Nhw sydd ar y fraint o gyfarch y dramodydd i llongyfarch, gair o gysur falle hefyd. Mae'n eiliad fawr yn ddiwrnod i'w gofio ar gynulleidfa nawr yma yn Llanelwedd ar ei thrad. Dyma hi, Twit a Hw, y dramodydd sydd wedi dod i'r brig yn 2018. Dramodydd yn ôl y beirniad sydd ar gallu i ysgrifennu deialog naturiol a byrlymus. Edrychwn ni ymlaen at gael mwynhau dadryth. Dyna'r ddrama sydd wedi dod i'r brig yma yn Eisteddfod Brycheiniog a Maes Yfed. Drama sydd yn gyfoes i hapil, sydd yn delio â fake news yn trafod problemau'r cyfryngau cymdeithasol. Twit a Hw, dyna'r ffug enw. Fe glywn ni nawr pwy yn union yw prif ddramodydd Eisteddfod yr Urdd Brycheiniog a Maes Yfed 2018. A nawr, pleser o'r mwya yw datgelu mae enw prif ddramodydd Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd Brycheiniog a Maes Yfed 2018 ydy Miraen Alaw Jones, Cylch Canol Caerdydd, Rhanbarth Caerdydd, Arfro.